Kesho ya kila mtu huanzia mahali fulani. Wakati mwingine inaanzia hapa. Pesa zinapoanza kusonga, ufanisi hufuata. Kuanzia biashara moja hadi nyingine, ndoto zikichukua mkondo wake katika juhudi za kila siku. Kupitia kizazi kinachoona fursa pale wengine wanapoona hatari, wanatengeza utajiri kwa njia ambazo hazijawahi kuonekana. Kupitia watu wanaoleta maendeleo, wakiweka misingi ya leo huku wakihakikisha usalama wa kesho. Kugeuza malengo kwa urithi wa kudumu na maono kwa ufanisi wa kesho. Haijalishi umbali wala muda, ufanisi daima hupata njia ya kurudi nyumbani. Ufanisi unapotembea huwainua wote waliopo njiani. Mwalimu National, prosperity for all forever. Chitariki ni isano omotienyi noyo gatano na kabere omwaka bwe chibire emerongo ebere na etano omo, mwancho omorigereria inde nokwegena mbuya ore ande onsi ase ore nagokwanire, naboigo okwarigane kwanyora amang'ana amaya y'ekionga chinsa isano na ibere chia bono omobaso. Erietera na Cyrus Nyakunde ase ensemo eria omonyererio nigo are Wilson Makori. Gochaka ekionga nigo omo women rep bwe county ya Kisumu Osike Doris Donyabure iga arure okoboria gochia ase abanto bonsi kobwaterana buna enchera eyemo y'ogokora ebikorwa bi'amarito amapema ane nase abana abanyaroke ebigenderete komentekana mono ase orogongo rwa Gusii ebigenderete koirera abana abwo gotigera chisukuru nchera. Omosike Donya nigo boigo arure okoboria gochia ase chiamate kobwaterana gokora chisegi chi'egenka ase boigo chiabeire omochando omonene. Kisii, actually the larger Nyanza, we are not doing very well in terms of teen pregnancy, we are having babies having babies, so I call upon the chiefs through the CHPs to spread the word, even the teachers at school, the pastors, let us educate. You see the problem when you say sex education, people think you are teaching the youths on how to do sex, which is wrong. Until the day we will understand what sex education means, I think it's, it's the day we will have an overthrow of this uh, uh, gender-based violence. The, the fights that you are witnessing in our homes, the young girls being abducted, being killed, uh, the, our parents fighting before the, the children. I, I think the best people who can do this, uh, uh, let me say, education are the church leaders, the teachers at school, and the mentors in the society. Eh, totware omorembe, totige gotumia abana baito, na baria mokoegwa mia tano eribu eyemo mwanchi korwana, ebesa eyio tekobakonya, ebesa engiya maybe totebe na okokora egasi, gose gokora oboremi obwo bore obuya, oenyorere ebinto biago, rika mogochi koegwa chibesa chiogoita abanto. Koborigwa nigo kwarure gochia ase abasae kweneki buna ngwetanga bare korwa gotumekwa nabanasiasa, erio goturubana emesangererekano y'abanasiasa bande. Gokwana chingaki chi'abasae abwo bare ababwatani b'ekiombe kia Linda Mwananchi bakoragwa nere Frida Onduso nigo bagekerorwe egekorwa ekio kiabete gekwenekigwa ensemo ya Keroka ase erombe y'ababwatani b'ekiombe kia Linda Mwananchi babete bagosaganwa negati y'abasae chingaki bakorete etara ase orobongo rwa Gusii rituko ria moisonde. Even as you throw stones, and this is a very strong and stern warning to the people out there that think that they can disrupt democracy by threatening, intimidation, and actual violence. I want you to remember that stones cannot silence democracy. Stones cannot silence the people. Make matters worse, there were women, there were children in the vicinity, and that was not representative of the Gusii region of politics. Vijana wetu tuache kutumiwa vibaya na hawa wanasiasa. Hawa wanasiasa ni watu ambao wanakula mishahara zao, wako na familia zao. Mbona wasilete watoto wao hapa katika vita waanze kuumizwa? Vijana wetu tuchukue kura, tupange 2027. Hao walinda mwananchi wenye walikuja huko walikuwa na nia mzuri ya kufika huko Keumbu, wafanye wanunue vitu, wanunue mandisi, wanunue miwa, wanunue avocado, wanunue sweet potato. Walikuwa wameamua wakifika huko Keumbu wapromote hao wamama wa hapo Keumbu. Juu jana linda mwananchi ilikuwa hapa Kisii, ilikuwa inainua wamama, lakini tulikumbuka wale wamama ndio wameficha goons. Hii kitendo yenye ilifanyika Keumbu ni kitendo mbaya. Mimi naomba hivi DCI waweze kuinterrogate, washike wale wahusika wote wenye walifanya hiyo maneno. Hakuna venye askari anaweza kama miongoni mwa goons. So sisi kama wanayouth wa Kisii tunaambia serikali wa intervene. Kuna wale ambao wameumia waweze kuintervene. Hatutaki compensation, tunataka haki. Asante. Yes. Nonye nase eculture yaito gaki abagusii baminto, omogusii tari omonto bw'eburaburu, omogusii tari omonto okorwana na goitera amanyinga amo omuro. Abamenyi b'ebunge ya Nyaribari Chache nigo baborigwe kobwaterana ase oboamo buna enchera eyemo y'okoreta omorembe, okwo nokobori kw'omwanasiasa Joseph Birundu. Gokwana chingaki y'omosike Birundu nigo boigo agikere chiburaburo echi chiabete chikoenekigwa ase ensemo ya Keumbu ase ababwatani b'ekeombe kia Linda Mwananchi babete bagosaganwa chingaki bakoreta ase orongo rwa Gusii. Omosike Birundu boigo nigo airete chingaki echio na komochia omojumbe bw'ebunge y'omosike Zairi Janda ase ogotaikerania amagenderero. For the first time tumeishi Keumbu, hatujaiona ile mambo ilifanywa ni ya kustua kila mtu. Wamama jana wakufanya kazi, wakufanya biashara yao, wale watu walipigwa kuumizwa, vile mmeona wengine wale tulikuwa tunatembelea usiku hospitali ni wengi sana, na makosa yao kubwa ni kututembelea hapa Keumbu Nyaribari Chache. Tumekuwa peaceful kutoka huko Kitutu Chache South, hakukuwa na shida yote. Tukakuja town, watu wakasalimiwa, wakasema mambo yao, wakamaliza, wakaenda vizuri. Kufika Keumbu, ule tu ambaye tulichagua hapa Nyaribari Chache, lengo lake kubwa ilikuwa la kumaliza mtu anaitwa Dr. Joseph Birundu ambaye ame identify kama mpinzani wake pia wa kumtoa kiti 2027. Naambia ndugu yangu Zair, tulikupea opportunity ya kuserve watu wetu kutoka 2022 2023 financial year mpaka saa hii, wakati 2027 2026 tumeanza kuambia watu hakuna kitu yote umefanya hiyo miaka ile, ndio umeanza kukimbia hapo. We are trying to tell our MP kindly, brother, maliza hiyo mwaka moja imeisha, uende. Uende. Yes. Tumekuvumilia sana sisi kama watu wa hapa, hatujai mwaga damu ya watu wetu. Ukiangalia wale watu ulikuwa unapiga, hata kama wewe ulikuwa unatumia akili, ukiangalia wale watoto wadogo, wasichana, wavulana wadogo, wamebeba tu bango, hawajabeba lungu ya kupigana, hawajabeba anything. And if it means politics ndio inafanya mimi kama Birundu nifanye watoto wetu wauawe, afadhali tuache siasa. President Omosuke William Ruto nigo araire gati abarai bande anene be serikali ya Kenya Kwanza goikerana amasabo ase ekanisa ya Full Gospel Githunguri ekaunti ya Embu ase omoroberi bw'amasabo ogendete chingaki chiga. Gokwana buritang'ani egati abarai korwa ase orongo rwa Mount Kenya nigo barire eira yogochia kobwaterana eserekari ya Kenya Kwanza inse y'oborai bwaye omorai bwense Omosike William Ruto ase ogochia koeneki buna nkoira are oborai ase entunda ya kabere ase obochori bw'ogocha bw'omwaka bwe chirubere 2052. Tumepata maendeleo, ni vile tu tulikuwa nyuma sana. Najua saa ingine nakusumbuanga hata unaniambia Your Excellency, ni vile tulikuwa nyuma sana. Tumepata borehole 20 kupitia rais wetu William Samoei Ruto, na hizo borehole tumechimba. Nashukuru sana, watu hawakuwa wanaamini, haijawahi fanyika 64 years of independence. Classrooms za matope, rais wetu umetusaidia. Just this financial year, hii miezi tu nimechaguliwa, umetupatia 60 classrooms, zimebaki only around 48 classrooms za matope. Hiyo najua tutaongea, vile umenipanga kwa hizi utanipanga kwa zingine. Uhuru akunya Mbeere South kufanya kazi, lakini Your Excellency wewe mpaka sasa kutoka uchaguliwe umekuja Mbeere South mara mbili kikazi, sio salamu. Sasa mimi wanauliza watu wa Mbeere South namna hii, mnataka mtu wa kufanya kazi ama mtu wa salamu? Wanasema wanataka mtu wa kufanya kazi, na kazi, Your Excellency, imeendelea vizuri sana. Tulifanya timu mzuri sana tukiwa pamoja na gavana. Ile mambo yote Mbeere South wanataka, gavana ana support, engineer ana support, Mundigi ana support, Your Excellency unatu support na Mbeere South, kama vile deputy governor amesema hapa, ile maendeleo umeanzisha huko na ile umefanya imeshinda ile imefanywa na hao wengine nilitaja hapo mbeleni kwa miaka hiyo yote. Mheshimiwa Rais, wewe uko na huruma na kila mtu, wewe hauchagui. Umekuya Meru umemoa maendeleo, umeenda Tharaka umemoa maendeleo, umekuya Hembu umemoa maendeleo, na leo ukitoka hapa Mheshimiwa Rais, miguu yako imebarikiwa. Wacha maendeleo kwa hii kanisa yetu, kanisa iweze kuinuka. Amen. Omorai bw'abange ase ebunge ye Senate oyio boigo omoseneta bw'ekaunti ya Kericho Haron Cheruiyot nigo amo omochiri oyorenge omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Rigathi Gachagua ase okogenderera kogikera emeroberi y'eserekari ya Kenya Kwanza. Gokwana ase ekaunti ya Kericho, omosike Haron nigo boigo arure okoboria gochi ase omosike Rigathi Gachagua korwa chingaki chinyororo gochia ase omorai bw'ense omosike William Ruto goikerania abananchi amagenderero. Ameenda kwa safari, wameandamana na mama taifa wa Wamunyoro, anaenda anapeana press conference, anaongea maneno chafu kuhusu rais na vile anasafiri kuhusu. Jana wakati alikuwa na delegation, mimi namsikia anaongea, unajua anajaribu kujitetea kwa ile mali ya watoto wa ndugu yake ambaye aliiba, anataja familia ya rais kwa njia ambaye haina. Hiyo tabia yako, funga hiyo mdomo yako kabisa, kwa sababu sio vizuri wewe kama mzee kwa miaka yako uwe unaongea maneno ambaye hata watoto wadogo. Huyu naibu wa rais Kithure Kindiki ambaye tuko naye hapa, yeye alichaguliwa akakuwa senator. Baada ya kuwa senator akawa majority leader. Baada ya kuwa majority leader akapewa, kulingana na kazi yake na bidii ile alikuwa nayo, akakuwa deputy speaker. Wewe katika historia yako, kila kazi ambayo unapewa huwa unavutwa bila hata kupanda the next rank. Wakati ulikuwa DO, wakati umepewa nafasi na watu wa Mathira kuwa mjumbe, ulichukua tu one term na wakakuambia ondoka hapo. Wakati umepewa kuwa naibu wa rais bila any promotion, na waja tabia ya kudanganya. Unajua zamani kulikuwa na mabroka wale walikuwa wanadanganya watu kwa siasa. Sasa Wamunyoro wako kwa hiyo siasa, ati anadanganya wengine, anawaambia usikuje hata Mlima Kenya, nimemalizana na watu wa huko. Watu wa Mlima Kenya ni watu werevu sana. Na goikeraga bomwancho omorigereria na ngoikera omweri obo amang'ana amaya y'ekionga chinsa isano na ibere chiabo nomobaso korende chikoraga chinsa ikomi na ing'erane nkomanya ase enchera y'obweng'e. Ritera na Cyrus Nyakonde ase ensemo y'omonyererio nigo arenge Wilson Makori magechi chikamera nigo arenge DJ Hudson oyo neke chibicha namorigo egochira ase enchera y'oboikeranu nigo arenge Eugene Matogo nagosabire otware oborigereria bore obuya. Ango ya kera omonto nigo egochakera ase gete, chingaki chinde nabo ogochakera aiga. Chibesa ekero chiachakire kobaganwa, okogenderera nigo gokobwatia. Gochakera egiasara ekemo gochia ase ekende, chindoto nigo chikoira omoria oye ase omokia o kera rituko. Goetera ase ekegori keria gekorora ribaga chingaki abande bakorora emechando, nigo bagwekumborera obonda goetera ase chinchera chitanya kororekana. Goetera abanto abwo bakoreta amagenderero ase okobeka ching'ekero chi'ekerero, na nene koenekia oborendi bwa ankio, koreta amonchorori na koira omwando bwe egeka, na goetera chindoto ase obuya bwa ankio. Toichanera obware gose chingaki, okwegendereria kera ebiro nigo gokonyora enchera y'okoirana nka, na obwonchoreri obwo ekero bogotara nigo bokobainora bonsi abwo bare inchera. Mwalimu National, prosperity for all. forever. Eduka ya Uhuru Superstores yegotoka ime y'omochie obosongo.